الحمد لله. الحمد لله حمدا لا ينقضي مداه. أحمده سبحانه وأشكره على نعمة التوفيق لهداه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له القائل: ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى وصام وقام حتى تفطرت قدماه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه إلى يوم نلقاه. أما بعد، كثيرا ما يردد الإنسان في مواقف حياته. Insáni zindigir háyator mazé hoóde hotár bútore, "إني فاعل ذلك غدا", aññí ham yían háilla goríyum. Íbaye hútta bout arzu tamanna cóuk gorí roiyé dé. E sisin faibolla sehát afiyot tuáñgorí mal o doulot gór solibálla sis, nizor ham uhda, e sisinor ikká cóuk raké. Hútta goré, tóile e sisinor Islamor mazé adob asé. Allahu Taala hoór, "ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا." Eén no hoiyó, aññí ham yían háilla goríyum, "إلا أن يشاء الله", Allar sailé. Incá Allah, hoibá. "واذكر ربك إذا نسيت", fárai félaiyé dé óile Allar zikir goríba. "وقل عسى", óito fare añáre Allar mazé yáttu aró behtoror ikká hedayot dibó. E adabor bútore asas dhoóñr adob óiye dé, "إني فاعل ذلك غدا", hotá yían hoilé Allar moncá loiyóre bazai don. Insánor háyat yíanor darmodar Allar moncát. Musolmane tojarrud on, honó hílot, honó kuwot nái Allar kuwot baade. Yíanore eteraf goron. Hár ekká ham musolmanor kucíc goré dé yían faibálla, yían batel on, yían saleh on, darmodar niyotot. Rasulullah alaihi wa alihi wasallam hoiyé, zedún ham asé beggún niyotor uore darmodar. Ze ziyán niyot goijjé, e yían notija faibó dé. Islamor adobor bútore, "إني فاعل ذلك غدا", ham yían aññí háilla goríyum en hoité istikhara goron. Honó ekká ham goríbolla fakka niyot goijjé dé óile istikhara goron. Istikhara yí mustakbolor rastare foór goré. Ze sisan goittó sa yíanor toufik. Jabir radiyallahu anhu hoódde, Nobi aláihis salatu wassalame añáráre istikhara eéngorí cíkaitó dé, zendilla Kuranor surare cíkaitó. Honíkkaye ham ekkán goríbolla saádde óile, "إني فاعل ذلك غدا", aññí yían háilla ham goríyum en hoódde, íba himmot wala óiye dé óile, thaimoré, woktóre gonimot bóli taron, ham yíanoré duadi gorí gorón, fóot nofán, fissá nuaiyón, toroddud noón, moksodot foóñsibálla kucíc gorón. Kiyá hamor fáida faibálla, íbar háyatoré foór goríbálla, duniya yíanor mazé íbar nam leikká táibálla. فإذا عزمت, honó ekká ham goittó soódde óile Allar uore bórosa goró, Allar mazé tawakkul goró, yíare fosón gorí. إني فاعل ذلك غدا, hotá yían insánor zubanor mazé arzu cóukor mazé toroddud goré, arzu tamanni goillé, hotá yíanor honó dam nái, zodi fúañti himmot adde amol no zodi fa no zadde óile. Rasulullah alaihi wa alihi wasallam hoór, الكيس, uba salak sotur. Zibáye nizor nofsore mutaba muhasaba gorér, moutor baadalla ham gorér. Uba ajiz, zibá nofsor hóahicor etteba goré, ham nogoré, aró tamanna arzu goré. Ze honó zonore Allar mazé kudrot diyé, kuwot diyé, íba zodi hamottú boi táikke dé óile nogoríyoré, nizor nofsore galir hawala goijjé, umorore íba zaya goijjé, ar nizor nofsore razi óiye dé maincór fisé on toonor mazé. Háyat battal tarikor mazé íbar nam fisé foonor mazé íba razi óiye. Umar ibn al-Khattab rodiyallahu anhu tañí hoódde, honikka boói no táiba rizik talac gorónottú. En, "اللهم ارزقني", ó Allah, añáre rizik doon hoói boói no tákon. Kiyá tuáñre hoói faredde asmane honó aijja, asmanottú zor, cúna rufa honó zor no lamer. Allahu Taala hoódde, "فإذا قضيت الصلاة", nuwas zodi furaiyé de óile, nuwas furaiyé de óile, yá tuáñra rizik talac goríbolla zuwanam, zominor mazé sér goró, Allar fodol talac goró. "إني فاعل ذلك غدا." Ki cúndoijja hotá. Zodi hamó bicí cúndor, ó woktór mazé zodi tuáñr ham yían háilla goríba hoódde yían صنائع المعروف, bála ham óiye de óile, khairat óiye de óile, badal, birat de ihsán ar ikká dan gorá de endilla sis óiye de óile, فاستبقوا الخيرات, khairat zibbat do, سارعوا, Allar mogfirat faibálla tuáñra mumikká zo, Allar jonnot faibálla, ze jonnot muttaki ókkolólla Allar toiyari goijjé. Ze tará dukká halotot aramor woktór mazé dan goré, guccáre faní goré, maf gorí de maincóre, Allar mazé muhsin ókkolóre fosón goré. Rasulullah alaihi wa alihi wasallam hoódde, صنائع المعروف, bála hame hórafittú, nuksanittú Allar mazé basá. Sodka lukaiya, sodka goré de yían Allar gozob fana ó, sila rahim egana guccíl bála bartau goré de ítarar umor lamba ó. Fottí ekkán bála ham yían sodka. Duniyar ahlal maruf, ítara ahéroto ahlal maruf bála manúic. Islamor adobor bútore insane honókkan endilla ham goríbolla fakka erada no gorón, ziyánor mazé hálaki asé, nizor nofsor nuksani asé, bala, musibot, endilla fitnar, endilla ham goríbolla azm no gorón. إني فاعل ذلك غدا. Añí ham yían háilla goríyum, hotá cúndor. Ruh, bála ruhor zodi íbar numuzej haya, íbar amolor zodi thík goijjé de óile, nizor nofsore islah olla de óile, nizor fuaindor torbiyot olla de óile, hamore zodi etkan goijjé de óile, zominore zodi tamir goijjé de óile, decore ummotore zodi mumikká loi zar de óile, هو أنشأكم من الأرض. Añáráre Allar zominottú foida goijjé, zominor mazé tamir goráibo. Zodi tuñí en hoó de óile, إني فاعل ذلك غدا, en hoi háilla ham yían goríyum, tuñí elóm faiyó, tuñí kamiyab óiyo, mal o doulot faiyó, fouz óiyo, tóile adobor bútore ze fozilottan faiyó yían, ze nemottán faiyó yían, nisbot Allar ikká don. Zendilla niki Abdus Saleh Suleiman alaihissalam, Balkisor tokhto zettót muúntu aiccé ki hoiyé, فلما رآه, dekkíyar, hoiyé de yían Allar fodol, هذا من فضل ربي. Islamor adob cúndoror bútore, إني فاعل ذلك غدا, en hoi, saiccá niyot goríyore, batini, zahirir borabor gorí, hotáre hamor loi fit gorí, Allahu tabarak wa taala hoór, طاعة وقول معروف. Bála ham, íba zettót hamó hotáyo borabor óiye de óile, ham ekkán goríbolla sar, yíanor mazé saiccá erada gorí goródde óile, لكان خيرا لهم, ítaralla bóliyore bála. Cór'i adob, nobowi hádir bútottu yían no banda, en hoón, إني فاعل ذلك غدا, en hoi, eçé bútore niyot hélaf goríbo de wadare en no. Allahu jalla wa ala imandarore hoódde, أوفوا بالعقود, wada goré de inore fura goríbolla hoiyé. Ó musolman, إني فاعل ذلك غدا, en hoi, honó zone háilla hámaha ham yían óibo de endilla fakka gorí hotá hoi faitto no. Kiyá? Gaibi sisor elóm Allar átot. Uitará golot, zetará niki jadugoror uore, gonoiyar uore biccác goríyore hámaha óibo hoiyore zodi hoódde óile, ítarar ikká zodi gonoiyar ikká giyé de óile, yíanore biccác goijjé de óile, ítara Nobi alaihissalatu wassalamor uore kufuri goijjé. إني فاعل ذلك غدا, hotá yían atimikká hoiyar uore uldhai, hasarar mazé fore. Zodi إذا كان غارقا في الشهوات والشبهات, ítara cahwatot fori tákde óile, cubahatot fori tákde óile, touba goríyum, bála ham goríyum, íba Eén gorí gorí ore tái zagói de óile, mout aiyér de óile, íba afsúsor mazé fori zaibói. رب ارجعون. Eén hoi tamanna goríbo. Tamanna arzu cóuk goríbo de, bála ham goittám. Ó musolmano, Allahu jalla wa ala hoó de, "واذكر ربك إذا نسيت." Honó ekkán sis forai félaile Allar zikir goró. Musolmane atimikká ham ziyán goittó sar, yíanottú nakamiyab óile, nakamiyab óde forai giyé goi ham yíanottú, سبب النسيان. Tóile forai zonor dabai óiye de Allar zikir, hámica Allar zikir gorón. "إني فاعل ذلك غدا." Eén hoiyé háilla ham yían goríyum, kintu monzilot foóñsi no fare, nosibe no dóre, saiyó yíanor duara tuñí hamottú fissá zaiba. Honó ekkán ham goittó neille yíanot nakamiyab óiyo de óile, yíanottú doros hásil gorón. Óito fare Allar mazé tuáñre sis yían no mila de, yíanor mazé tuáñlla bála asé. Ferecani no óiyo, no fo de yíanot. Kiyá bondaye hoi no fare, khair hakiki kiyór mazé. "وقل عسى أن يهديني ربي." Óito fare Allar mazé more yáttu aró behétor bála milaibo. Rasulullah alaihi wa alihi wasallam hoó de, "احرص على ما ينفعك." Ziyán ma tuáñr nofa asé, yíanoré heros goró. Allattú modot só, ajiz no óiyo. Tuñí heros gorí ore ham ekkán goittó sór, tuñí sódde musibot ekkán muntu aiccé, eén no hoiyó, añí endilla goittám, eén no óito, uikká zaitam, eén no óito, eén no hoiyó. Kintu ki hoiba? "قدر الله." Allar mukaddar, kaza kodor loi razi ói, "وما شاء فعل." Allar manúic Allar ziyán goijjé, yían bála goijjé. Yían endilla goittám, uán no óito, uán no goittám, yían hotá iín ceitanor rasta kúli zagói. Allahu subhanahu wa ta'ala añáráre jonnot douk, jonnot fade endilla hotá ham goríbolla toufik douk, añáráre jahannamottú Allar mazé basouk. Allahu jalla jalaluhu añáráre ismot, dinor ismot, duniyai ziyán mazé zindigi gorí yíanor bálagan añáráre milouk. Allahu jalla jalaluhu añáráre razi óuk. Añárar uore rahmotor zor nazil gorouk. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.